Кашни ҫул иртекен нейрохирургсен конференцийӗ чи пултаруллӑ тухтӑрсене Шупашкарта пуҫтарчӗ. Шӑп 50 ҫул каялла республикӑра нейрохирурги тытӑмӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Конференцие килнӗ хӑнасем Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав тытӑмне вӑйлӑ аталантарнине тата йывӑр операцисене ӑнӑҫлӑ ирттернине палӑртрӗҫ. Нейрохирургсемпе пӗрлехи ӗҫсене сӳтсе явма травматолог-ортопедсем те килнӗ. Конференцире Челябинскри тухтӑрсем мастер-классем кӑтартӗҫ, унсӑр пуҫне хальхи медицина хатӗрӗсемпе эмелсен куравӗ иртӗ.